Bueno, buenos amigos, miren amigos, el verdadero y hermoso Cabernal. Son muy bravos estos pajaritos, pero son de verdad hermosos. Miren, lo vamos a dejar ir. Este es el verdadero Cabernal, y muy bravos amigos. Miren, pican y duele la picadura. No afecta, pero sí duele. Miren, qué hermoso. ¿Quieren verlo partir? ¿Quieren verlo? Este pajarito vuele. Miren, qué hermoso. Lo vamos a dejar ir. Vamos a grabarlo para que miren cuando lo vamos a soltar. Adiós, hermoso Cabernal. Ya lo vamos a dejar ir. Ahí les va.